Konsey Nasyonal pour Zanfan in konmans obzerv standar minimum dan swen ki zot donn bann zanfan dan Vilaz Prezidan. Sa bann standar i obligatwar dan nouvo regilasyon Children's Care Home Minimum Standards of Care Regulations 2022. En nouvo sistenm peyman elektronik pou ganny entrodwir byento, la ki Labank Santral in donn license FinTech Nebula, en lakonpannyen lokal, pour ofer sa servis. Mersi pour zwenn mwan pour sa enn progranm News Extra. Osi dan progranm, nou pou vwar en size ki pe devlope dan larezyon otour zil Chagos, kot bann Chagosyen ti ganny forse pour kit zot zil plis ki 50 an pase. Zot pe demande ki zot ganny rekonpanse e menm ganny rann zot zil. Me dabor, nou pou al lo en size relizye. 40 zour Karem in konmanse pour bann Kretyen. Ti annan en lanmes Merkredi Desann yer kot Katedral Immaculée Conception ki ti atir en gran lafoul dimoun. Nou zournalis David Fines ti koz avek Monsenyer Alain Harel lo son mesaz pour Karem. C'est le moment favorable. E parey konman en nwa koko ki pe zerme, en moman done i eklate, non? Apre, ti pye koko sorti. Ebyen, le Karem, se le tan favorab. Kot nou les Zezi eklat en pe nou lakok, klak nou labitid, klak, eklat en pe nou bann move mannyer fer, pour ki nou reviv e nou viv pli lib, nou viv pli solider, nou viv pli fraternel. Se sa le rêve du Christ. E se pour sa ki Zezi vin lo later. E se sa ki mon swete a tou se pep de Seychelles. Ou'n koz lo trwa pwen dan ou lomeli. Petet la, mesaz ou annan pour pase ankor la, lo sa trwa pwen, pandan sa letan Karem dan ou let. Alor, nou bezwen vre. E kan nou regard nou lavi, sakenn nou lavi, en, me osi nou get lavi sosyete, nou trouve ena bann lasenn. Par egzanp, parfwa nou ganny sirkonsomasyon, e sa amenn polisyon, en. Nou trouve parfwa, kan nou mars dan nou zoli laplaz, nou trouv bann boutey, bann brike, bann tou sort keksoz. Se en sirkonsomasyon. Epi osi, nou trouve ki ena dot adiksyon, ki dot form lasenn, konm lalkolism. E donk, le Karem, se en letan kot nou rann nou disponib pour permet a Zezi, atraver lapriyer, atraver le partaz fraternel, atraver le zenn, vin liber nou. Donk, le Kris i vini pour sa, li, en. Zezi i vini pour en liberasyon, en. E sa, se en bonn nouvel ekstraordiner, e pa zis pour katolik, en, pour tou imen. E se sa, mon ti pe dir mon mesaz. Se plito sa, mesaz de Levanzil. Nou'n vwar osi benediksyon bann stasyon. En pti pe lemosyon e ki mannyer dyosez pe vwar sa? Alor, en gran lemosyon. Ou konnen sa stasyon la, se en tradisyon sa. E zot gran dimoun, zenerasyon, zenerasyon, in priye avek sa bann semenn krwa. Parski, konm mon ti rapel, semenn krwa, in fer sa tradisyon la, in fer kan bokou dimoun pa ti konn lir, en, pa ti konn ekrir, dimoun entelizan, me pa ti lakiltir sa lepok la. E donk, en semenn krwa, se konm en desen anime sa. Levanzil kapab ekrir lo let, Levanzil kapab ekrir dan en desen anime. E dan sa katedral la, zenerasyon in pase, priye o pye de lakrwa, ofer soufrans. Konbyen manman, konbyen papa in plore dan sa semenn krwa la, ofer zot soufrans, e me zot lesperans osi, en, a Zezi. E tou sa, bann vandal ti krwar ti kapab koup sa. E sa ki mon kontan, in reisi restor li. E se ti vreman en travay de puzzle, en, pour restor sa. Ti tre difisil, ti an myet, en. In reisi restor li, e se pour mwan en siny. E konmsi, e se ki mon kontan osi, se ki bann kretyen pa in rod vanzans, pa in rod bouk emiser, pa in al bril lezot landrwa. Parski se ki Zezi kontan, se, nou pa bezwen pran defans Zezi. Zezi gran, li for, li. Nou bezwen kontan li. E se ki li pli kontan, se kan nou swiv sa semen. Konm en leponz bwar delo, nou apele a bwar Lekris. Ler Zezi enbib nou dan nou mannyer viv dan lafanmir, dan nou mannyer viv konm sitwayen, dan diferan domenn, sekter nou lavi, nou apele a les Zezi enbib nou pour nou vin plis imen, plis fils et filles de Dieu. E finalman, i annan pawas virtyel Sen Gabriel, Lavwa Sen Gabriel. La ki ou annan pour dir avek lapopilasyon katolik dyosez Sesel e pour Seselwa, pour zot benefisye atraver en tel keksoz? Alor, dan Levanzil, Levanzil in ekri lo papiris sa, oubyen lo lapo zannimo, lapo mouton. Apre, in ganny papiris. Apre, in ganny lenprimri, non? Apre, in ganny radyo, televizyon, e mon remersye televizyon, mon remersye bann zournalis. Mon dir sa fran, en, mon remersye zot ki zot permet nou fer eko de cette bonne nouvelle ki nou porte nou menm dan en vaz darzil, en, me sa trezor la ki enportan. Alor, ozordi, nou pe viv dan nimerik. Alor, atraver bann progranm ki nou pou fer, ki nou propoz radyo, televizyon, me osi atraver Facebook, atraver YouTube. Mon pa konnen si pou fer TikTok, sa mon pa konnen. Mon pa tro dedan mwan. Me sa ve dir ki, sa ve dir sa bonn nouvel de Zezi la. Nou pou swazir bann mwayen de kominikasyon d'ozordi. Me sa pa ranplas la prezansyel, en. Zanmen en parwas nimerik kapav ranplas en parwas ser an os, en. Me nou, parwas nimerik, nou pou o servis de parwas prezansyel. Nou pou o servis de la formasyon. E sirtou, mon panse ki nou bezwen o servis osi bann gran kestyon de Sesel. Par egzanp, lanvironnman, se en devwar sa. Bondye in kree nou, in kree, in donn Seselwa en trezor, en. Bokou dimoun kapab fer gran, gran kilomet pour vin get sa. Nou pa ganny drwa abim sa. E si nou abim sa, en zour Bondye pou dir nou, be ki ou'n fer ta Sesel la? Donk, sa parwas nimerik la, li pa pou sel zafer, me li pou kontribye pour partaz sa bonn nouvel, partaz nou responsabilite. E la ankor, fer nou vin bann sitwayen responsab. Ou konnen legliz, li pa fer pour li menm sa, en. Li pa, legliz, si li rod, li pa pe rod so power, en. E sa, si rod sa, nou enfidel a Zezi, en. Legliz, so misyon, se temwanny en trezor ki pli enportan ki nou, ki depas nou de 100 %. Me menm dan bann pti po an ter, nou bezwen partaz sa bonn nouvel. E laparwas nimerik, e i apel Mesaz Sen Gabriel. Mon krwar si nou tap Mesaz Sen Gabriel, nou pou ariv lor la. Li pou o servis de sa bonn nouvel. En mwayen parmi dot de cette bonne nouvelle. Finalman, Monsenyer, nou konnen letan nou pe koz dan letan Karem, i annan bokou dimoun ki gard vanzans, rankin dan leker, ki dir, "A, mon'n pardonn ou, me mon pa pou bliy ou." Petet la, ki fason, ki mesaz ou annan pour dir avek bann dimoun ki pa pare pour pardonn lezot pandan sa letan Karem la? Alor, mwan, mon konpran, mon dir ou fran, ki pa bliye, en, si in kas mon ledan. Sak fwa pour manze, mon pou mazinen ki pena ledan, en. Me le pardon, se pa konmsi refer konmsi pa egziste. Okontrer, le pardon, wi, in fer mwan ditor, me mon pa pou pran vanzans. Wi, in bles mwan, me mon pa pou bles ou. Okontrer, mon pou fer tou seki mon kapav pour fer ou avanse. Donk, ou ganny rezon, donk se pa en vanzans, me se pa en oubli non pli, en, se pa en amnezi, en. Parski san kwa li pa ti pou en vre pardon. Non, wi, in fer mwan ditor, wi, in bles mwan. Konman mwan osi, mon kapab bles lezot, du reste, en, pa en sel kote sa, en. Me avek le Kris, avek lafors de Lespri, mon pa pou rann le mal pour le mal. Mon pa pou rann dan pour dan, ey pour ey. Avek le Kris, mon pou esey fer tou seki mon kapav pour fer ou avanse. E konm ou, mon demann ou, si mon'n fer ou ditor, fer mwan avanse. E se sa la bonn nouvel de Levanzil. E sa li revolisyonner, en, fodre nou fran. Me Zezi in vini pour sanz lemonn, en, pa pour fer lemonn kontinyen konm i ete. Labank Santral, CBS, in donn license pour en nouvo servis peyman elektronik ki lakonpannyen lokal FinTech Nebula pou ofer byento. CBS ti anons sa nouvo servis pandan en konferans lapres yer. Zis pour met an konteks sa laprouvasyon, premye parti, i pou donn en pti kontrandi sa parkour ki Labank Santral pe fer an zeneral pour amelyor sistenm peyman an partikilye e met lanfaz pour ofer bann lezot servis ki pou a laporte piblik. E dezyenm parti, sa premye konteks pou fer li pli kler, sa laprouvasyon ki nou'n fer pour sa lakonpannyen reponn zot bann kestyon. Zis pour donn en pti pe leksplikasyon lo nou prosedir ki mannyer nou aprouv oubyen rezet bann license kot Labank Santral. So, an Septanm 2022, sa lakonpannyen Nebula Fintech Limited, zot ti soumet zot laplikasyon kot nou lofis. Nou, kot Labank Santral, an Desanm 2022, nou ti formelman enform sa antite konmkwa son laplikasyon ki nou ti'n resevwar ti konplet. E la nou ti pe konmans prosedir pour nou evalye son laplikasyon. Sa bann dele letan ki nou donnen i anliny avek nou bann lalwa ki nou an plas pour nou donn license bann antite ki anvi ofer bann servis peyman. So, i annan trwa lalwa prensipal ki nou servi. Premyerman, i nou lalwa prensipal pour sistenm peyman. Apre, i annan son regilasyon ki baze en pti pe plis lo prosedir pour nou license e otoriz bann antite ki anvi vin dan sistenm peyman. Prezan dan sa bann lalwa, i annan bann serten dokimantasyon e kriter ki bann aplikan i bezwen soumet, espesyalman lo kote dokimantasyon, pour nou kapab evalye zot laplikasyon. Sa bann lalwa osi, i annan bann kriter ki nou servi entern, ki letan nou fini ganny sa laplikasyon, i bann kriter ki nou servi, par egzanp, pour nou evalye sa bann laplikasyon. Serten sa bann kriter nou i get, parey nou pou get bann shareholders sa lakonpannyen, nou pou get son bann financials, nou pou get son business plan, pour nou gete si sa aktivite ki sa antite pe vin fer i viab, pour fer sir ki i pa pe vin kree okenn dezord dan nou sistenm finansyel e osi dan nou sistenm peyman. So, nou bezwen fer sir ki tou sa bann kriter ki annan dan sa bann lalwa, sa antite i kapab montre pour dir i pe meet sa bann kriter, ki apre la, letan nou fer nou analysis, i annan en team ki get tou sa bann lenformasyon, nou osi get zot bann dokimantasyon relye avek ki mannyer zot pou get bann eleman relye avek blansisaz larzan, akoz nou konnen pour dir sa i en keksoz ki en pe pertinan dan lemonn pour lemoman e osi dan Sesel. E sa lakonpannyen li menm li, given ki i en lakonpannyen ki i anvi, son laplikasyon i demande pour li son kalite servis peyman ki anvi ofer, akoz dan nou lalwa nou mete ki kalite bann servis peyman ki nou dan Sesel nou allow bann biznes pour fer. So, enn sa bann servis ki anvi ofer i relye avek e-money, ki pour lemoman dan sistenm nou annan Airtel Mobile Commerce Limited ki fer. So, sa lakonpannyen li osi, son business plan ki'n vin avek, i en pe anliny avek sa ki Airtel Mobile Commerce Limited i fer. Selman, i annan serten servis peyman ki'n vin avek, ki pour lemoman nou lalwa pa kouver sa bann servis. E letan nou'n aprouv zot license sa antite, nou'n met serten kondisyon ki si zot anvi ofer sa bann aktivite o longer ditan, zot pou bezwen fer li letan sa bann aktivite nou, kot Labank Santral, nou dir pour dir sa bann aktivite la i pou tonm anba nou manda e pou annan son kad lalwa an plas ki pour zot kapab fer sa bann aktivite. Parey ou war dan son non, i fintech. So, pour lemoman nou kot Labank Santral, nou pe travay lo nou lankadreman pour bann fintech. So, letan sa lankadreman i vin an plas, si sa antite i anvi la ou konmans ofer sa bann servis, i kapab vin kot nou pour li al anba sa lankadreman. Zis pour al en pti pe plis dan bann keksoz osi ki nou gete, espesyalman for lo kote bann requirements, ki nou dir bann minimum requirements, sa i plizoumwen lo kote nou get zot kapital avek zot likidite. Akoz nou bezwen fer sir, an vi ki zot pe vin angaze dan servis peyman, zot bezwen fer sir ki zot annan ase kapital e osi likidite pour zot kapab, enn, protez larzan zot bann kliyan, akoz letan nou pe koz e-money, nou bezwen fer konpran ki pour dir e-money dan nou kad pour nou central bank, i napa nanryen pour fer avek bann larzan nimerik ki nou dir bann, parey bann cryptocurrencies, i plizoumwen anver mobile money, kot sa larzan i still ganny, i annan, wi, kanmenm i la as the electronic money, i annan sa larzan ki pe ganny bank dan en kont labank. So, sa likidite i la. So, prezan nou bezwen fer sir ki sa lakonpannyen i kapab montre ek nou konmkwa i annan ase kapital e likidite pour fer sir ki pe osi protez lenvestisman sa bann kliyan, ki fer si i annan okenn issues ki arive, sa bann kliyan i kapab reganny zot larzan. Ki nou gete osi as part of the process, nou fer sa ki nou apel en due diligence. So la nou pou get tou sa bann shareholders ki par deryer sa laplikasyon. So i annan serten dokimantasyon ki zot bezwen soumet kot nou. Parey la zot pe vin, zot anvi angaze dan electronic money, zot bezwen kapab montre nou pour dir zot annan sa konpetans pour zot kapab fer sa kalite aktivite, zot annan ase leksperyans dan sa area, e osi si zot napa okenn kondisyon parey zot in deza al ankour, zot bann biznes ki zot angaz ladan in deza in al ankour oubyen in faid. Se apre osi as part of sa process, nou liaise avek bann lezot lotorite konsernen parey lapolis, FIU, FSA, FCIU, nou ganny ase lenformasyon lo sa kliyan, parey nou dir nou fer bann background checks, pour nou fer sir ki napa okenn lenformasyon advers lo sa bann shareholders avan ki nou donn zot laprouvasyon pour zot kapab angaze dan sa aktivite ki zot anvi fer. Parey mon'n fer sorti, wi, nou'n aprouv sa laplikasyon, selman i annan bann kondisyon ki nou'n donn, nou'n met devan sa aplikan ki vin avek son license. Parmi i enn, zot bezwen pey zot license fee avan ki zot konmans loperasyon. Parey i mete dan lalwa, zot osi annan en peryod 6 mwan pour zot konmans zot loperasyon. En keksoz osi ki nou, letan ki nou gete dan nou prosedir, letan nou pe assess bann laplikasyon, i nou get zot bann sistenm elektronik pour nou fer sir ki i stab, i pa prone to any cyber attacks. So as part of sa prosedir, zot bezwen fer en audit lo zot sistenm IT, ki sa osi zot bezwen soumet kot nou letan in fini ganny fer. Zot bann lagreman ki zot pou annan ek bann labank, sa bann labank ki prensipalman bann labank, akoz nou lalwa i demann zot pour zot annan en lagreman avek at least de labank, ki sa de labank i sa kot zot pou met sa bann, the actual cash, sa likidite bann kliyan dan sa bann labank, kot sa larzan, basically, ou dir, zot pe safeguard larzan sa bann dimoun. E lot osi, i zot bann lagreman kot zot pou outsource serten zot bann aktivite. Dan tou nou bann lalwa, si i annan serten loperasyon sa antite ki zot bezwen outsource avek en lot parti an deor zot lorganizasyon, zot bezwen vin kot Labank Santral pour ganny nou laprouvasyon avan ler zot kapab outsource sa servis. So, i annan tou sa bann kondisyon ki nou'n met ater, wi, nou'n donn zot sa license, selman si zot pa met sa bann kondisyon an plas, then nou lalwa i donn nou permisyon pour nou kapab swa reget bann lafason ki nou donn zot license in terms of kwa ki zot, bann aktivite ki zot kapab fer, or even nou kapab revok zot license pour zot aret zot loperasyon. Bon, so bann tranzaksyon ki sa antite i kapab fer avek electronic money, i parey bann tranzaksyon ki bann labank i fer. So, en kliyan, en dimoun ki anvi ale al kot sa lakonpannyen, i vin en kliyan sa lakonpannyen, i kapab pey son bann bill, transfer larzan kot en dimoun, nenport bill ki i anvi peye, or even kapab al kot en marsan, si sa lakonpannyen in al kot, fer krwar parey in al kot STC, in fer, STC i enn son marsan ki i partner avek, then sa kliyan i kapab pey son komisyon kot STC avek electronic money. Sa i en pe bann servis ki dimoun i kapab fer avek electronic money. Pour e-money, pour le moman, parey pour e-money, i annan zis en antite pour le moman ki pe fer sa, e sa i Airtel. Akoz pour e-money, i annan diferan kalite model biznes ki ou kapab vin avek. Sa antite i kapab partner avek en labank, i kapab partner avek en telecommunication company. Pour sa lakonpannyen, lo son laplikasyon, i ti montre konmkwa i ti'n ganny diskisyon avek en labank isi, e sa labank i Nouvobanq, kot zot pou partner avek Nouvobanq. E en kondisyon ki Nouvobanq ti vin avek, i zot pou pare pour travay ek sa lakonpannyen, pour partner ek sa lakonpannyen, si sa lakonpannyen i aktyelman, son laprouvasyon i ganny aprouve par Labank Santral. So sa i en lot kondisyon ankor ki nou'n donnen avek sa license, e si prezan zot bezwen vin montre nou konmkwa vre sa partnership la ki zot in ganny zot laprouvasyon, sa partnership pou aktyelman arive. I aktyelman en lakonpannyen ki'n ganny anrezistre lokalman. Akoz sa osi en kriter ki nou aktyelman gete, sa lakonpannyen i bezwen en biznes ki'n ganny incorporated anba nou Companies Act. As part of, letan nou'n get zot business plan, avan ler zot in vin kot nou pour vin soumet zot laplikasyon, zot in aktyelman fer en market study, zot in ale, zot in gete, zot in fer bann study isi pour gete lekel zot market group ki zot anvi focus pour zot, pour fer sa bann servis, e zot in mete konmkwa pour le moman zot pou fer zot servis Sesel, e zot pe focus en pti pe plis lo bann dimoun ki aze ant 25 an a 40 an, selman oter ditan zot anvi pour donn zot servis avek tou manm lasosyete isi Sesel. Zot in submit zot laplikasyon zis en fwa, zot ti soumet an Septanm 2022. Letan nou'n konmans get zot bann dokimantasyon, parey nou fer avek tou bann antite, nou get tou bann dokimantasyon pour nou fer sir ki ou'n soumet tou ou bann dokiman ki demande dan lalwa. Prezan si i annan bann serten keksoz ki nou war ki i manke, nou pou retourn kot ou, nou pou dir ou i annan sa ki manke. Prezan la ou resoumet sa bann dokimantasyon. La letan nou asize nou regete avek tou sa bann dokimantasyon ki nou demande, si ou'n fini soumet tou, la nou anvoy ou en let, nou dir avek sa aplikan, ou laplikasyon i konplet, la nou pe al konmans prosedir pour nou evalye ou laplikasyon. Larzan pe donn en lot dimoun, nou lankadreman, nenport regilater bezwen fer sir pour dir i annan en lankadreman ki disiplinen, akoz nou bezwen donn konfidans sa manm piblik pour dir son larzan i an sekirite. Akoz nou pe sorti dan en sistenm ki ti banker, kot lezot antite ki pa labank pe vini. So, dimoun i abitye ek en labank, i konnen ki mannyer labank i fonksyonnen, me en antite ki pa en labank, ki nouvo, i pou pran en pe letan. So, nou, nou bezwen fer sir nou annan en lankadreman ki donn konfidans piblik. Dan sa parkour, pou annan bann eleman kot sa aplikan pou bezwen fer bann tes avek piblik pour regarde si sa propozisyon ki pe met devan pou vreman marse, i pou ganny aksepte. Selman pou annan de eleman ki pou napa fleksibilite lo la. Se zot pou bezwen aplik lalwa blansisaz larzan e proteksyon konsomater. Sa i sa de lalwa kot zot pou napa swa me aplik bann prensip sa de lalwa. Se ki nou pe bouz lekonomi lo en servis finansyel ki nimerik. So, dan de trwa lannen, nou pou servi mwens larzan. Dimoun pou bezwen servi bann platform teknolozi pour zot fer zot bann peyman. Wi, nou pou pran kont demografi nou popilasyon, akoz nou bezwen rekonnet pour dir ledikasyon nimerik, konprenezon dan lapopilasyon i diferan, so nou bezwen fer sir pour dir tou dimoun pe konpran sa e ki mannyer zot adapte. Nou pa pe dir pour dir larzan likid pou disparet net dan nou lekonomi, me selman i en keksoz ki pou progresiv, me selman lapopilasyon bezwen konpran pour dir direksyon ki pei pe ale, se ki nou bezwen servi bann platform nimerik. Ozordi, i annan pei kot serten servis ou pa kapab servi larzan likid. E sa, se sa dan direksyon ki nou pe ale nou osi. Nou kapab mazinen pour dir demen dan bann pei ki pli devlope ki nou, dimoun pa pe servi larzan likid, ler parey touris pou antre Sesel, i abitye servi son telefonn pour li fer peyman. Nou pe dir li non, nou pa aksepte, nou le larzan likid, nou pou dan difikilte. So nou bezwen prepar nou pour fer sir ki nou pe konmans met sa bann keksoz an plas, ki sa ki pe arive dan lemonn pou arive Sesel, e nou, nou bezwen pare. Li Labank Santral i get sa devlopman, kot i pe get keksoz pli devan pour amelyor nou sistenm finansyel, me an plis ki sa, i pou akonpanny piblik li avek son ledikasyon. So, nou, nou pou vini, nou pou annan bann progranm ledikasyon pour fer dimoun vin alez, me nou osi fer sir konman en lenstitisyon ki en regilater pour donn konfidans piblik pour dir sa lakonpannyen i i pe fer son travay byen, i pe donn en bon servis, nou bezwen fer sir pour dir sa lakonpannyen pe fer sa servis dapre gidans ki lalwa i donn li. Nou aprezan retourn lo sa size Chagos. Bann Seselwa avek desandans Chagosyen in eksprim zot swe pour ganny enkli dan bann negosyasyon ki Moris pe fer avek Grann Bretanny lo size Chagos. Semenn pase, nou zournalis Marietta Labrosse ti koz avek Tyermenn Komite Chagosyen Sesel, Pierre Prosper, ki'n partaz zot pozisyon an relasyon avek bann rekomandasyon ki'n pibliye dan rapor Human Rights Watch, en lorganizasyon ki pe lager kont labi drwa imen dan lemonn. Konman Tyermenn Komite bann Chagosyen isi Sesel, ki dernyen sitiasyon, ki mannyer sitiasyon i ete pour le moman, an sa ki konsern negosyasyon? I annan en devlopman recent ki tre, tre enportan, ki mon ti'n endike dan nou dernyen interview, e ki Human Rights Watch in come out avek zot final rapor, e zot ti fer en prezantasyon Moris ek Langleter avantyer le 15, dan en panel Moris, ki mon ti partisip ladan. Mwan, mon ti reprezant Chagosyen Sesel avek Olivier ti reprezant bann Moris, and avek bann lezot councillor. Sa rapor i tre, tre, tre enportan. Human Rights Watch i en lorganizasyon, en gro lorganizasyon dan lemonn. E sa ki son resers e son rapor ki sorti, i toultan annan en gro lefe. E sa rapor i annan kat gro pwen ki'n sorti ladan. En premye, gouvernman Angle in kontinyelman swiv, adopte en policy of continual racial discrimination kont Chagosyen. Meaning tou desizyon ki'n pran depi ler in tir sa bann dimoun laba ziska konmela, i akoz i war sa bann dimoun diferan avek zot. E lot, i ki gouvernman Angle i bezwen, ek Ameriken, i bezwen pey en full reparation. Reparation meaning konpansasyon pour bann ki ti'n ganny tire e tou bann dimoun apre, bann desandans. E lo la, mon annan plizyer konversasyon avek bann lezot dimoun par deor. E nou hope ki gouvernman Angle, e mwan personnelman, ki reprezant tou bann Chagosyen ki isi avek bann ki'n mont Angleter, ki gouvernman Angle devret ekoute sa. E sa pwen ki en reparasyon i devret ganny peye, i azout, ki Human Rights Watch ki'n dir, i azout legitimacy to nou prop claim ki reparasyon zanmen ganny peye byen avan. Ti'n ganny zis de pti larzan sorti Moris, ki'n ganny peye Moris, e Sesel zanmen ganny nanryen. E gouvernman Ameriken, gouvernman Angle, i devret seryezman konsider sa, e nou, nou pou kontinyen pouse enternasyonalman deor isi ki en reparasyon i ganny peye pour tou dimoun. E nou pou kontinyen swiv lo la nou konman Komite Chagosyen Sesel. Lot keksoz ki'n sorti tre for, i ki nou devret ganny enkli Chagosyen an zeneral dan sa bann negosyasyon ki Moris ek Langleter pe fer la. Negosyasyon fini konmanse Novanm, Desanm lannen pase. E nou, nou pozisyon ki nou'n pran, e ki nou annan sipor lamazorite Langleter osi tou, e ki Msye Olivier in dir direkteman ki annan serten pwen ki pa aksepte avek sa, e ki nou devret ganny enkli dan sa negosyasyon, e ki gouvernman Moris i devret aksepte ki ti annan en group endizenn Chagosyen, en group endizenn popilasyon ki ti pe reste laba. Nou dir, nou konpran ki Moris i pozisyon, i annan some level of legitimacy ladan. Meaning in al dan ICJ, International Court of Justice, in al United Nations General Assembly, in menm in annan en Laws of the Seas filing kot ki ti fer, ki annan pou fer avek sea delineation, whatever, Chagos. I annan serten pozisyon ki li'n vin avek, e nou konpran sa. E selman i osi bezwen konpran ki ti annan en group endizenn Chagosyen laba, ki ti anba kolonyal Angle, administre par Moris. E zis parey Rodrig, sa bann dimoun laba, i devret enn ganny enkli dan sa negosyasyon pour nou fer sir ki nou drwa sa bann dimoun, konman en group endizenn ki ti laba, zot pa zis Morisyen, Morisyen, zot ti Chagosyen avan zot Morisyen. Nou pwen, nou bann pozisyon i ganny met kler ater, ki demen, si i arive ki annan sovereignty transfer, whatever negosyasyon ki konbyen i deroule, ki Moris i pou bezwen aksepte ki drwa bann Chagossien konman en group endizenn dimoun i ganny proteze. E akoz sa i enportan, i akoz demen, mon anvi fer tou nou popilasyon, nou dimoun konpran osi tou. Whatever laranzman ki ganny fer avek Ameriken, nou bezwen ladan dan milye. I pa kapab zis gouvernman Moris pou diskit ek Ameriken. Akoz tou Chagossien pou ganny met akote. Mon bezwen dir fran. E demen si i annan dekouver, i annan resours dan teritwar Chagos, i en gran teritwar. Ou pran Miran antye, tou Inner Islands, tou sa bann zil ansanm, i pli gran, i pli gran ki Mahé, Diego Garcia. Si demen i annan dekouver resours, soz, nou, nou bezwen fer sir nou lipye i lo sa zil. Ler mon dir lipye, pa fizikman, me selman dan lalwa, nou drwa i ganny proteze demen, nou drwa nou piti i ganny proteze demen, ki nou annan en say, ki nou annan en drwa, ki nou annan en title lo sa bann resours ki kapab annan demen lo sa bann zil. So, sanmenm sa depi boner la, gouvernman Moris i bezwen rekonnet, e in fini define by law dan lakour United Nations ki sa dimoun, bann dimoun ki ti laba ti en dimoun endizenn. I pa bann dimoun ki ti pe vini, ki ti pe ale apre, you know, bann contract workers. So, gouvernman Moris i bezwen konpran sa, ki nou bezwen ganny enkli dan negosyasyon e nou ganny sipor Human Rights Watch lo la. E si zot pa le aksepte sa, then nou demann en referandom. E lamazorite Langleter pe demann en referandom. I annan ki pe menm dir arete negosyasyon. Mon pa pe dir arete negosyasyon, but nou bezwen antre ladan. E sa referandom i bezwen en baz ki gouvernman Angle ki pou deside la, ki deza annan en ta deba dan parlman Langleter, ki i bezwen vin lo en laliny kot Chagossien i ganny still define as Chagossien, but as the British dependent citizens, as compared to Chagossien as Mauritian dependent citizens. E sa referandom i bezwen ganny define byen, ki sa definisyon of Chagossien i still ganny linked of laws that covers sa teritwar. Again, pou kit nou latasman ek zil, ki demen si sa zil i annan valer, nou piti i ganny proteze. E si gouvernman Moris i kontinyen pous sa laliny, i pe ekout zis CRG, i pe koz zis avek CRG, avek Msye Olivier, avek tou respe, i pa pe ekout larestan Chagossien, then nou pou demann gouvernman Angle pou seriously konsider ki en referandom i ganny fer, dan definisyon, en referandom Chagossien i fer en swa pou reste Chagossien under British colonial rule, literally, independency. E ki tou nou drwa ganny proteze konman citizen Angle, Chagossien and citizen Angle, like Falkland Islanders and Saint Helenas and all these lezot teritwar. E nou kontan nou ganny backing Human Rights Watch lo la. E lot, pli gro dernyen, i ki Human Rights Watch i dir ki gouvernman Angle, i pe accuse gouvernman Angle lo crimes against humanity. E crimes against humanity i en gro, gro mo pour en pei devlope ki pe dir pe uphold human rights law. E i met tou larestan keksoz an konteks prezan. Ler mon dir an konteks, en pei ki'n maltret son prop popilasyon pour tou sa letan, e ki pe kontinyen swiv en policy of excluding nou, menm dan sa bann negosyasyon. Si annan en group endizenn lo en teritwar, ou tir li, ou met li en lot landrwa, ou kontinyen maltret li pour 50 an, ler ou deside pour al konmans fer diskisyon, ou still exclude li ladan. So, sa Human Rights Watch, dan sa ka la, son lenportans. In dir gouvernman Angle tou sa ki ou'n fer, mon pe accuse ou pour the highest level of wrong done against your own people, crimes against humanity. Mwan personnelman, mon pankor ganny, mon'n koz avek diferan leta lately, avek gouvernman Ameriken, avek zot counselor. Nou pankor ganny exchange avek gouvernman Angle, nou pe esper en clear pozisyon as to, mon krwar zot ankor pe deside ki direksyon zot pou ale. E selman nou, mon anvi anvoy sa mesaz deor avek nou dimoun ki pozisyon kot nou ete i tre signifikan, i tre enportan, e nou ekspekte pou annan mouvman the next few weeks or so. Premye Minis Morisyen, Pravind Jugnauth, dan en komanter ki in fer avek medya, in dir ki i pe donn garanti bann Chagossien ki byento zot pou retourn lo zot zil. Petet ki ou pe mazinen lo sa komanter? Gouvernman Moris in mansyonnen sa, garanti ki pou retourn lo zot zil. Be sa i zis parol lo televizyon. Nou ki nou pe demande ki nou ganny enkli dan sa negosyasyon. I pa sa bann negosyasyon ki pe pase la, i pa pas deryer laport parey ti arive 1965, ler zil ti ganny pran e dimoun ti ganny tire. Ti pas deryer laport Langleter. La i pe pas deryer laport ankor, nou pa konn nanryen ki pe arive, ki pwen, ki diskisyon, ki sa ki lo latab. So ki nou, nou demann gouvernman Moris, mersi, si pou fer resettlement, but at the same time, nou pa bann dimoun, nou pa bann dimoun bet. Nou annan dimoun dan nou kominote ki annan kapasite pou asiz lo sa menm latab. E nou annan en drwa kle dan sa bann negosyasyon. E sa, of course, i al pou gouvernman Angle, ki nou drwa kle, i annan presedans ki nou pe claim lo kote gouvernman Angle, i annan presedans ki gouvernman Angle in fer avek lezot popilasyon ki Angle konmela, ki Falkland Islands, ki Cyprus, i annan plizyer ankor. In donn sa bann dimoun de swa. In donn sa bann dimoun en absolute premier right to decide ki zot direksyon, zot leta, zot pei, zot teritwar i devret ale. Akoz i pa pe fer sa avek nou? So, si gouvernman Moris, Prime Minister, with all respect, i dir i pare pou refer resettlement, ler bann negosyasyon pe arive, avan bann negosyasyon i arive, even, anyway, pe fini arive la, i devret annan lasirans dan lalwa Moris ki sa i pou arive. E i devret aksepte osi tou ki, e gouvernman Angle devret fer sa, ki whatever, nou, nou enkli dan negosyasyon, e whatever ki nou agree avek zot pou negosyasyon, i ganny enkli dan sa dokimantasyon transfer teritwar. Literalman, i pe enpoz lo, gouvernman Angle i pe enpoz lo Moris ki nou bann parol i devret ganny ekoute. Ki nou bann, sa bann keksoz ki nou pe dir, pa zis mwan, mon pa pe dir zis mwan, sa tou dimoun pe dir, i devret ganny respekte. E nou pa ganny met akote parey 1965 ankor. Ok, nou konnen ki Ameriken i annan baz militer Diego Garcia e sa kontra ki in sinyen avek gouvernman Angle i fini 2026. Petet ki arive la, si bann Chagossien i anvi retourn lo zot zil avan 2026. Nou konpran nesesite sa baz, espesyalman avek lanvironnman geopolitik lemonn konmela. Nou gouvernman Ameriken, obviously, ti part of sa dislocation ki ti arive way back 65. And gouvernman Ameriken, Human Rights Watch, nou war zot liable pou pey sa konpansasyon ansanm ek gouvernman Angle. Zot de ansanm, zot devret asize, nou devret donn closure sa bann dimoun. Sa konpansasyon finalman proper i bezwen ganny peye. Human Rights Watch in dir zot bezwen fer sa. E, but at the same time, lo nou kote, e lamazorite, e tou Chagossien, napa personn ki pe dir Ameriken bezwen sorti. E nou konpran sa investment ki ganny fer, e nesesite sa lokasyon kot i ete, i neseser pour zot. But i bezwen annan en middle ground ki ganny reached. Lo kote resettlement, lo kote travay pour nou bann dimoun, e lo kote sa konpansasyon espesyalman la, gouvernman Ameriken i bezwen realize ki i dwat dan milye sa liability to find closure pour sa popilasyon. Ou ti pe koz lo zafer Ameriken pe recruit, pe konmans recruit bann Chagossien pour travay lo baz? I annan en lenstitisyon, en recruitment agency ki apel KBR. I online, and zot in kontakte mwan, i dir ki gouvernman Ameriken i pe konmans rod Chagossien Sesel, ki Seselwa, selman ki annan en desandans, ki annan en koneksyon avek, oubyen Moris, ki anvi vin travay lo baz Diego. So, mwan mon dir zot, dan plas mon ale, mon al met advert partou, mon fer zot fer kontak avek Jobo. Well, mon donn zot kontak Jobo. Mon espere zot fer kontak avek Jobo e zot pou war bann louvraz hopefully in time ki annan Diego, travayer from plonber to manager dan lozistik, everything. And ki Seselwa, sa Chagossien Seselwa i kapab apply, al travay lo baz Diego Garcia. What's next pour zot? Well, nou, i paret ki sa rapor, enn fwa in fer, i pe annan en gran lenfliyans lo rekalkilasyon dan ladministrasyon gouvernman Angle, lo ki mannyer zot in fer, ki mannyer zot pe fer avek Chagossien an zeneral. I paret osi ki i annan serten sanzman dan desizyon, oubyen lapros gouvernman Angle pe pran. E nou war sa par sa Nationality and Borders Bill, ki fek annan gro massive amannman ladan. Zot pe rekonnet si ou gran, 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 granparan in ne Chagos, trwa, kat zenerasyon apre, ou still kapab ganny paspor Angle. OK. Sa i premye fwa i arive sa. Napa okenn dependent territory Langleter ki pe ganny aksepte dan sa ka koumsa. So, mon deza mansyonn sa, i annan ta dimoun Sesel ki pou kalifye pour paspor Angle, akoz zot ti annan en dimoun ki ti dan zot desandans ki'n ne Chagos. As long ki ou annan tou bann papye ou montre. La, la i aktiv la, ou kapab apply for it. So, i annan en bon pe sanzman dan direksyon dan polisi ki mannyer zot pe ale. So, nou annan persepsyon ki sa rapor pou fer en shift, i pou pous sa shift pli lwen ankor la. Pli pozitiv pour nou. E i annan de keksoz ki mon hope i arive, ki gouvernman Angle, gouvernman Ameriken, i aksepte pour pey sa konpansasyon. Vedir ou annan sa lespwar la? Well, nou annan sa lespwar. E nou deza annan konversasyon ek sa bann entities, zot pe debat lo la actually. E ki dan sa negosyasyon sa pour zil, nou ganny enkli dan sa bann negosyasyon. Ki demen nou zanfan i pa perdi drwa lo sa bann zil. And, yeah. Human Rights Watch, en lorganizasyon non-gouvernmantal, in akiz Grann Bretanny ek Lanmerik pour krim kont limanite pour deportasyon bann Chagosyen. Sa lorganizasyon non-gouvernmantal in dir dan en rapor ki'n pibliye resaman ki Lonn, avek sipor Washington, ti deplas popilasyon sa larsipel Britanik ki Moris i dir pour li. Human Rights Watch i dir ki deportasyon pep Chagosyen i en krim kont limanite, vi ki zot drwa pa'n ganny rekonnet e en polisi ki'n ganny dekrir konman rasis. An Me 2019, Nasyon Ini ti kondann lokipasyon Chagos par Grann Bretanny. Nou reste lo sa rapor Human Rights Watch. Nou ti kontakte biro O Komiser Britanik lo sa rapor. I pa'n posib pour nou ganny interview, me portparol Biro Zafer Etranzer, Commonwealth e Devlopman in fer serten komanter an ekri. I dir ki tou an respektan travay ki Human Rights Watch pe fer atraver lemonn, zot kategorikman rezet bann alegasyon ki zot dekrir konman karakterizasyon bann levennman. I dir ki Grann Bretanny in fer kler regre profon ki annan pour fason ki bann Chagosyen ti ganny retire BIOT tar dan bann lannen 1960 e boner 1970. Pour fini, i azoute ki Grann Bretanny i reste angaze pour kontinyen siport bann Chagosyen, e sa i konpri en lansanm sipor ki signifikan e nouvo prosedir ganny sitwayennte Britanik pour bann Chagosyen ki ti lanse Novanm lannen pase. Vilaz Prezidan i enn bann lakour pour zanfan ki ganny gide anba lalwa pour zanfan avek son bann regilasyon ki enkli Children's Care Home Minimum Standards of Care Regulation 2022. Ti pandan zot aktivite pour remersye bann dimoun ki pe siport zot ki nou zournalis Charlie Lesperance ti koz avek Sef Egzekitiv NCC, Madanm Yasmin Oumarji, lo fason ki zot pe enplimant sa regilasyon. Nou lo Vilaz, nou'n al bann training ki sosyal in fer, nou'n go through it, e ler nou fer nou bann staff meeting, nou pran en care standard one at a time. Nou ti'n konmans travay lo la, nou regarde, parey number one, well wishes of the child. Prezan nou regarde, be ki mannyer sa i ganny enplimante dan Vilaz. Sa en keksoz ki nou bezwen fer, akoz nou pou ganny inspected by the care standards, konnen? So, yeah, this is something nou bezwen pran into consideration. Nou napa swa, nou follow sa bann standard, definitely. E lekel ki pe monitor sa bann standar? At the moment, Vilaz son manager, son management team, i annan Miss Brigitte, i annan Miss Miranda, ki nouvo in vin travay, alor zot, tou bann dimoun Tou dimoun bezwen pran zot responsabilite. Ou pa kapab dir monitoring, tou dimoun i bezwen pran sa responsabilite pour fer sir standar. Ziska cleaner, ziska driver, zot tou zot bezwen pran sa responsabilite. Selman nou, parey mwan, mon vini, mon demande, be ale montre mwan ki mannyer sa pe arive. Oli levidans ki zot pe fer sa? Oli levidans sa, parey medical, parey Miss Brigitte i demann bann medical records, akoz sa i annan standar medical pour bann zanfan. Alor, i a montre mwan pour dir tan zanfan ti'n bezwen al lopital, lekel ki mannyer zot sa, ki tretman zot in gannyen, ki'n arive, bann keksoz koumsa. Apre, parey bann vizit ki bann social workers i fer, ler zot vini, i keep en track, lekel ki'n vin lo vilaz, ki sa osi i enportan, part of the standards. Zot ganny dimoun pour zot koz avek outside of the village. So, Miss Brigitte, apre mwan osi tou as the CEO, mon vini, mon fer random checks, mon demann kestyon oubyen mon vini dan bann meeting. So that's one way nou monitor. OK, OK. Madanm Omarjee, nou konnen ki lo vilaz zot osi fer fas avek bokou defi. Nou konnen annan bann zanfan ki dezobeir, bann zanfan ki sove parfwa, oubyen ki fer bann aktivite, parey nou dir, antisosyal. E nou aprann ki annan serten aktivite ki lapolis parfwa i war li neseser pour met bann ka kont sa bann zanfan. E pli tar nou aprann ki bann lotorite vilaz, bann dimoun responsab en pe pli o, i dir retir sa bann ka kont sa bann zanfan, les sa bann zanfan trankil. Akoz ki sa i arive? Zot pa konman retire. Ki arive nou isi, nou annan zanfan, ou bezwen, zot traumatized. Bann zanfan ki'n ganny retire avek zot paran. Naturally, zot pa dan en good place. E i annan en rezon zot in ganny retire. Sosyal pa pou ale pou al tir zanfan, i bezwen as a last resort. E ler i ariv sa, savedir sa zanfan menm i sorti dan en home ki ti napa disiplin, kekfwa, i ti annan neglect, ti annan labi, e prezan ler ou met li lo vilaz, of course, i pou rebel. E nou pa konnen sa zanfan kot i sorti, si li ti ekspoze ek sa bann social ills, ou konnen, avan in vin lo vilaz. Prezan nou, i pou pran nou pa en mwan, pa de mwan, pa en an, i pou pran nou plis bokou letan pour nou travay avek sa bann zanfan, pour nou kapab change zot mindset, change zot behavior. I pran kantite letan sa. E isi, lo vilaz, nou bi se pour seye. E mon admet, i pa fasil. I pa fasil ditou. Akoz zanfan i rebel, zanfan i dir ou pa ou manman, ou pa mon manman, ou pa mon papa. Nou gannyen, zot zoure en kantite. Me selman i annan zanfan osi ki obeir, ki anvi sanze, ki vwar pour dir vilaz pe donn zot en lot lavenir, ki respond positively. So, ou annan en balans, ya? Me nou annan en pti minorite zanfan ki vreman i vwar li difisil pour adhere to the rules. Nou aprann ki annan 25 zanfan aktyelman, parmi set fiy, e zot bann zanfan i aze ant 2 an a 17 an. Nou konnen i annan bann ki'n retourn dan fanmir, parey ou dir, nou konnen osi ki annan bokou ki'n ariv laz 18 an, zot laz mazer. Zot satisfe avek kwa ki sa bann zanfan in deveni? Eski zot byen, zot pe fer swivi lo sa bann adilt aprezan? Ler mon ti fek vini an 2022, ti annan 42 zanfan. E dousman, dousman, sosyal in reentegre zot avek zot fanmir. Alor, la nou annan en zanfan ki mon'n tyeke 8 an i lo vilaz. Ler i ti vini, dapre mon konpran, i ti dan P4, e la mon krwar i dan S4. Zot dir mwan li, i annan zanfan, i annan en fanmir ki'n vini, e zot i la 8 an. E prezan nou, nou bezwen sey travay avek zot. Selman zot ale access kot zot fanmir, me zot in la, e le moman kan mon pe travay, nou pe demann sosyal si fanmir in pare pour pran zot, i dir non, pa ankor. Alor nou, nou pe sey travay ek zanfan, be sosyal osi bezwen travay ek paran. Parski nou pa kapab dir ou met zanfan, apre pour reintegrate them, me selman napa, louvraz pa pe ganny fer ek paran. Alor sosyal, li son manda, i travay ek sa paran pour nou kapab fer sa zanfan retourn kot son fanmir. Me selman i annan zanfan ki la en pe lontan, mwan mon war i en pe tro lontan, parski bann zanfan i dir nou, nou ti vin la, ti dir nou kekfwa de trwa semenn, de mwan, me nou ankor la. E sa osi i fer zot feel sad pour dir, when are they going to leave the village, ou konnen, go back to be reintegrated with their family. Zot really, sa en keksoz bann zanfan ti a kontan. Me selman nou bezwen respe osi pour dir lafanmir bezwen pare pour resevwar. Sa fanmir osi fodre i pran son responsabilite. Toultan mon dir, oli responsabilite? Leta pa kapab toultan pe get ou piti, ou osi ou bezwen fer mannyer sanz ou fason. Pran ou zanfan, ou'n fer zanfan, non? Prezan, ale, pran ou responsabilite, okip zot. Pa les Leta toultan, i pa byen sa. Ou zanfan zanmen pou pardonn ou sa. I fer leker zanfan fermal en kantite sa. I bles zot pour lavi. Sa bann paran ki laba deor, i bles ou zanfan sa. Ou konnen, fer, sanze, seye. For the sake of your child, if you love them. Depi ler 21 bann zanfan in ale, mon in touch ek zot tou. Mon very happy. So far, so far, zot dan lanplwa, i annan trwa i dan lanplwa, mon'n al check zot osi, mon'n rankontre zot, mon byen kontan. Kat i dan lanplwa actually ki ti'n ale. Apre i annan enn, unfortunately, ler in ale, apre in al tonm ansent, in ganny en pti baba, me selman i pe okip son pti zanfan. Me selman leres, zot pe esey antre dan lanplwa, zot annan en pti job. I annan i ankor pe rode enn, selman li fek fini lekol, ler i ti ale ti ankor pe lekol. Apre i annan zot swa in retourn ek zot fanmir, i annan prezan akoz zot in over 18, zot pe esey rod en landrwa pour reste pour zot menm. E sa zot war sa i en pe difisil. Zot pe struggle, selman nou, lanplwa, nou al kot lanplwa, nou, sosyal i ede lanplwa, nou menm nou kot NCC, vilaz osi, bann staff i ankor annan sa lanmour pour bann zanfan, zot osi zot sey rod landrwa, zot sey rod landrwa travay pour bann zanfan. We don't give up on them. But so far, letan mwan mon'n vini, mon toultan keep a track on sa bann zanfan ki'n kit nou. Konbyen staff zot annan la, e an mwayenn, konbyen zanfan sak avek bann manman pe garde? Bann manman konmela nou annan 13, nou sipoze annan 18, nou annan vacancy, nou annan dimoun i vini travay apre zot kite. Alor staff mobility kot bann manman lakaz i high. Dimoun pa reste, alor sa i bann vacancies ki nou pe advertise. I annan 14 pour le moman, me selman enn pe ale li osi, alor nou pou annan 13 staff e nou pe advertise pour nou anploy en pe plis. Selman pour le moman nou napa bokou zanfan, sa kantite manman ki nou annan, ek nou annan de zonm tou, avek bann zanfan i bon son ratio, akoz nou dir 1 to 5 usually si nou pe sorti, me selman ler ou regard bann zanfan osi, i annan ki bezwen 1 to 1, i annan nou bann zanfan i bezwen 1 to 2, de zanfan ek en staff, oubyen 1 to 1, nou annan bokou la mon pe war enn de ki, to be honest, zot bezwen sa 1 to 1, be i annan de kapasite. Apre nou napa ase zonm, nou napa ase, nou annan bokou madanm ki travay lo vilaz. Be mon pe fer en pti pli la, si mon kapab, bann msye la ki annan zot kwalifikasyon, ki zot annan sa bon bagaz, zot in travay ek zanfan vilnerab, zot konn byen ki mannyer pour devlop sa bann zanfan. Silvouple, apply pour sa bann job ki nou'n advertise, silvouple, konnen vin donn nou en koudmen nou osi, nou pe rod sa bann zonm ki bann role model, akoz i annan plis garson ki fiy, ou konpran, ou pa dir set fiy, be nou annan plis garson. Nou annan 16 garson, set fiy. Annan serten travayer, zot dekouraze akoz bann zanfan i kontinyen dezobeir, i annan i kontinyen sove. Petet sa zafer sove la, lekel ki pe sove, fiy, garson, petet manrmay ki laz, e kote zot pe ale, ki zot fer ler zot sove? Ler nou dir sove, ou konnen, mon Sesel dimoun, manrmay pa sove. Sesel i tro pti pour zot ale, nou pou vwar zot, ou konpran? Kot zot pou ale? Zot ale, zot al an deor vilaz, zot fatige. Zot sorti, be of course, i annan lalwa, nou annan baro, nou annan miray, be zot pou bezwen sey fer en fason sove, zot dir sa sove akoz zot pa le sekirite i war zot, e staff pa war zot. Alor zot pou fer en mannyer sote, oubyen pas par fil deryer. E ler zot ale, fiy konman garson osi, i annan i ale zot anvi al laboutik. I annan kekfwa zot anvi al rod keksoz ki zot pa sipoze al rode, ou konnen. I annan i dir ou zot pe al marse, zot bored, oubyen zot pe al zwenn zanmi. Akoz sa laz ki zot in arive, sirtou bann ki pli gran, bann adolesan, i dir ou zot bezwen al frekante zot, zot pou al mont bisiklet ek en zanmi, i annan bisiklet, i dir zot vini apre, aswar pas en pti kou, oubyen vini, nou ava mont bisiklet ansanm. So, sa ki zot fer, zot ale, zot al kot zot pa dwatet ale, I'll be honest with you. Prezan zot konnen nou pou al rod zot, lanmenm la zot al pli lwen, pli lwen. Sa ki fer aprezan lanmenm la, annan ler kekfwa zot a retournen apre a few hours, zot retournen pli tar swar, oubyen si nou pa war zot, nou bezwen enform sosyal, e lapolis osi i ganny enformen, e si zot pe marse, zot ganny reanmenn anndan. E bokou letan la, konmela mon war zot menm zot, zot retournen zot at zot own will. Parski nou pe sey teach zot responsibility. Nou pe dir zot, ok, ou drwa pour nou donn ou manze, pour donn ou en shelter. Be ou responsabilite, ou pour ou respe tou sa ki ou pe gannyen osi, non? E zot menm zot, prezan zot a retournen. Zot in fer sa aktivite kot Vilaz, Prezidan in eksprim son gratitid anver bann lorganizasyon, bann minister, gouvernman, sekter prive, piblik, tou bann benefakter ki ed Vilaz. Ki lobzektif sa aktivite e ki i vedir pour Vilaz? Pour mwan, ler mon ti regarde, ou konnen, letan mon'n vini ti annan COVID, nou pa ti pe ganny bokou keksoz, bann zanfan osi tou. E 2022, mon war dimoun i konmans anmenn en pe plis bann pti donasyon, oubyen zot vin vizit vilaz. Mon krwar nou ti'n lo medya en kantite, ou konnen dimoun ti pe koz ek nou dan Lasanble. Prezan dimoun ti pe kontakte pour dir, a, mon a vin donnen, mon a vin regarde si nou kapab ede. Prezan ki nou, nou dir, be si bann dimoun pe donn nou, it's about time we give back, nou montre nou bann zanfan pour dir ou pa kapab zis pran. Dan lavi i annan give and take. As much as you take, you also have to give back. E se sa ki nou ti pran sa tenm pour Christmas. Nou ti dir, annou give back to the community. E la menm la, Miss Miranda ti vin ek sa sizesyon pour dir, be ale, nou ganny ta kado. Nou ava demann sak zanfan pour donn zot pti kado, pour nou donn en lot zanfan. Apre, i ti fer bann pti bonbon, apre i ti fer bann pti star, nou ti al kot legliz on Christmas Day, mwan osi mon ti al avek zot par deor legliz, ti donn bann dimoun sorti dan legliz, Grand Anse tou. Apre New Year osi, zot ti envit bann zanfan ki dan kominote pour vin have lunch avek zot. Konmsi nou pe montre zot pour dir ou pa kapab zis pran, ou bezwen aprann donnen, parski ler ou pou aprann donnen, toultan kanmenm ou pou pli gran, ou pou grow up ek sa very good attitude. Pour dir, I take but I also give back. Apre, ozordi ti pou montre zot love. Pour dir dimoun i donn ou out of love. Konmsi, don't reject it. Zot pe seye, that's the way of showing love to you. Alor bann zanfan, kekfwa zot pa'n ganny love ase ek zot paran, kot zot kominote, kekfwa kot zot sorti. Prezan Vilaz pe sey instill that love in the children. We must love, you know, our environment and then be thankful and be grateful. Akoz nou feel ler nou montre zanfan gratitude, zot become humble. Akoz nou ti pe osi vwar, Miss, pour dir bann zanfan ti annan bokou lekspektasyon, pour dir sa zot entitlement. Prezan nou bezwen sanz sa mindset, sanz sa culture. Pour dir, ok, ou'n ganny tire kot ou paran, be selman ou pa kapab, ou entitlement pour ou vin malelve, pour ou zis pran, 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 ekspekte Leta pour donn ou akoz in tir ou laba kot ou paran. Ou osi ou bezwen, ou citizen, ou citizen of Seychelles, ou osi ou bezwen learn to give back. That's what the objective was today. E avek sa ki nou ariv a lafen nou progranm News Extra pour ozordi. Ziska laprosenn fwa, bonswar.